Malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ wäär, malɛ kɛ cäŋ da̱r gua̱n diaal ta̱yɛ thi̱n, ɛn dämuɔr mi can ti wee ti dɔŋ kɛ kɛnɛ dee lar yɛ malɛ walɛ. Kɛ on 26 kä pay in wäl kɛɛliɛn 2025. Yɛl te cäŋ kɛ ni da̱r rɛw de cɛ puɔ̱ny la moc kɛ dual, so lɛl go̱r wä ban la bi muɔŋ mɔ kɛ guäm kan wä tɔy. A kɔl a moc kɛ dit dämandan, Dɛŋki Raŋki, kiɛ Bɛndi Raŋki, gat mi panan mi tɔt mi ta tuar kɛ ti gɔw banɛ kɛ lɛ liŋ. La kɛ tin diaal lan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw kiɛ lan rɛy wecdan. Ni kä riey tuɔɔk kä wi̱i̱ kɛ Ja̱ŋ Malual Yak kɛ can nyɛn ɛn bɛny ci tɛɛt kɛnɛ ni cual i̱ Ja̱ŋ Malual Yak cikɛ yiëë malica ni kiɛn a buc ciök kɛn a guɛlɛk. Kɛ kɔn in tuɔɔk kä kuɛn-di̱t kä Jubɛ. Tɛkɛ kɔn mɛ kuɔk kɛ thi̱n tɛkɛ wi̱i̱ nɛn ni kɛn nɛn kɔn diaal ni kuan te gui̱c kɔn diaal kɛ tin guɛcnɛ kɔn muɔc ɛ dit. Liɛpɛ ŋa ba yɔ. Ka ibi yɔt ka guɛc ay kun. Moc mi dɔŋ diɛn. Rɛ nyɔ ben. Liɛpɛ. Nɛr yɛn diaal, yɛn mar diaal, da mar diaal, nɛr yɛn diaal. So di̱t kɛt kɛ dämandan ti lut ni kɛ ka jɛn ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱r thil ram mi luth. Kɛ ŋu dee kɛn thil ram mi luth. Ca lat nɛ kɔn duŋ ŋuan kiɛ lanɛ jɛ bä. Matdan kɛɛl a wa dee ni mi di̱t lat. Kä mi canɛ mat kɛɛl, manɛ kɛ duɔ̱p kɛɛl, yɛ kɛ nɛy ni kɔ̱kiɛn. Dee nɛy ti gɛŋ wä kɔn cikɛ dee win. Kä mi canɛ rɔ da̱a̱k, yɛn ɛn kulɛ cuc kɛ kɔn gua̱thni. Canɛ jɛ nɛn kä ni kä ji̱ Baliet ti thia̱k kɛ kɔn ti a Ja̱ŋ Malual Yak cikɛ ben ni kä rɛw ba ɣɔk ti ciɛ läŋ bakɛ bɛ pɛy kɛn ya pɛy ni kä diɔ̱k. Kä ŋuämɔ mëë ci ji̱ ɣɔw ca ɣɔ̱kiɛn bi lur ca bi lel kɛn. Mëë ci ji̱ ɣɔw ca ɣɔw kɛn bi lorä kɛn ga yɛn ga kɛ wäär mi ciaŋ a i̱ ɣöö ca wäär cuɔr a yuatdɛ. Anɔ. So mëë ci garɛ ca ɣɔ̱kiɛn wä lor. Ci wec kɛ liw cɛ wiee. Ca kumɛ Jubɛ ca cɔl. Cɛ ca bɛ bö kɛ riey nhial. Kä di̱t kɔn cäŋ ɛ danɛ kɛ nɛn ji̱ mec kɛlɛ tin kua ko̱r inside kiɛ kua ko̱r Kuɔth thi̱n kɛ ji̱ Mɛrkɛn. Kä diɛw kɛ nɛy dee kɛ nɛn i̱ Nuääri kɛ dual. Thil ram mi ci ben raar kä kɛ. Kua lot ni ɣöö Nuääri kɛ thuɔ̱kɛ. Kä ba ŋa̱n ku lɔr represent ɛ kɛn. Ɣöö ni ruac mɔ kä ruaadɛ. Ɛ ci ɣöö a dhɛr kɛn di̱t kɔn ɣöö kɛn cikɛ dual kɛ ri̱cnikiɛn. Kɛ ɣöö lar yɛ i̱ Nuääri dual. Kä cäŋ ɛ pan ëë yak ɣɔ̱kiɛn mi naŋ cikɛ ci caap thiec ɣöö luɔ̱c kɛ ɣɔ̱kɔ. Kä ka̱kä luɔ̱c jɔw. Kä mëë cikɛ lɛ wä cuɔkä bök kɛn rik kɛn kum mi kual wä na dual kɛ kum cu kumɛ kä wä bök. Kä mëë ci thiëm ya lar kɛn. Kä gua̱ckɛ wäkɛ ben i̱ bianɛ bi i̱ bi nööŋ kɛ peace wän wat ka nyɔ peace mi nööŋ kɛ kɛn kä wa mi nakɛ nɛɛkiɛn. Kä kɛn kä ca kɛn kuan a represent kä thiëm lɛl kɛ kɛn. Ruac kɛ yɛn i̱ dualɛ. Kä ci na la dual i̱ cakɛ jɔɔk kɛ lɛl kua nyin kɛ luɔc jɔw yɛn i̱ yɛ kɛ naŋ tɔ. Cakɛ go̱r kä thiëm lar kɛ kɛn. Kɛn kɛ ŋuk kua represent kɛ di̱t kɔn yɛn di̱t kɔ ŋuk kua represent. What do you represent in government in Juba? Only your children kɛn kua represent. Kiɛ kua represent in society kɛɛliw. Rɛw dan ko̱r mi cikɛ kɔn tin la caap tëë tuɔk kɛ ko̱r. Kä yɛn nɛy tin la gaat Nuäär te kä kumɛ kɛn ɛ kulɛ guay kɛ nɛy te kä kumɛ cuɔkɔ kulɛ bi nɛ. Cuɔk ko̱r niɛn kulɛ mɛ tɛr wä nɛ mi ba wä ba kul bi kulɛ dual kɔn kä la tuɔk kɛ yɛn pua̱ny kur yɛn nɛy te kä kumɛ bia kulɛ ri̱ŋ kä kɔ. Ciɛ cäŋ ɛ ca yɛ juɔc raar. Cuɔ cap kɔ kɔn cap lɔ jiɛ cuɔ lɔ näk kä Jubɛ. Mëë ca kɔ bi respond ca wee ci Nuääri ci ca kɔ tɛrɛ kɛn kuar lɛ tɛrɛ kol kä kɔn kuakɔ respond duɔr. Kä ji̱n gat bi dap ci bia Nuäärä mɛ ci lɔc bi jiɛ ba gat indiɛn. Ka yɛn di̱t kɔ tiri. Duŋ jɛn ta̱a̱ di̱t ni kɔ tɛ wal. Di̱t ni tɛ wal kä thil ɣɔw di̱t. Ɛn ni mɛn kui̱ mɛ yin a dee ben thi̱n ta̱a̱ tɛ. Kɔn kui̱ mɛ bä na kɛ mat ciaŋɛ dan. Tɛmɛ ciar kulo mat bia kulo ruac ni kɔ kä thilɛ mi luaŋɛ. Bia kulo riŋ kä kum mi te ithin cɛ yɛl bal yo pa̱nykun kä rɔɔdun. Bia kula nhɔan wä ba yɛ bi jäkä nɛ ba rɔ kula bi da̱a̱k jɛn kula benefit kä yɛ. Wi̱i̱ ni lat kun cieŋ ɛnan kä ŋa̱t kä celebration, Peter Lam. Tëë lat ɛ liŋ nɛy kä nɛy nɛy kɛ. Riɛk yiëk yua̱a̱ kɔn kä riɛk kɛ yɛn pa̱nykun kä yɛ yɛn kä rɔ yɛn nɛy te kä kumɛ. Wen Doctor Riek kɛn gat rɛy diaal kɔn te kä kumɛ tëë juɔc. Muɔth ɣɔp yuc cia ben cia kac raar kɛ jɛ kɛl kɛn ɛ dua̱c yɛn ɛ dua̱c mac tu. Täämɛ bia wi̱cun bi luɔc nɛy kɛ kɔn ca. Kä kuni li jiɔni yɛ mɛn nɛmɛ bɛ kɔn ŋa̱r ŋa̱r mäni cäŋ kɛl. Ca nyin kɔ bia mac kɔ ri̱cni kɔ ba kɛ wä luɔc jɔw. Ɛn kumɛ ta̱yɛ thi̱n bä cia luäŋ kɛ wä bɛ bia luäŋ kɛ kɔn bin. Kuɛ la ŋu latdä kɛ mɔ. So la pa̱r latkun. Ɛn mi yɛn ɛ di̱t kɛn di̱t ɛ kuɛl dual kä tɔ̱ ci dee dual kɛ ri̱cni kɔ kuɛl ɛ dual kɛ ri̱cnikun. Wä dual yɛ kuɛl ɛ ko̱o̱l ri̱cnikun. I̱ ɛ kumɛ mi lo̱k mi näk gatdu kumɛ mi näk nyaadu. Kumɛ mi pɛy ɣɔɔku kumɛ mi bo̱o̱c ji̱ riey nhial kɛ wäär. What the kind of that government? Ɛ government diɛn kä mëë kual ka̱c raar mëë dan bia wee bia Jinub bia liberate. Cia liberate kɛ bakɔ bi feel free. Cɔl ja̱a̱ŋ ni kɔn ɛnɛ i̱ ci Nuäär do̱ŋ wee ta̱yɛ ni thi̱n kä ta̱yɛ kɛ kumɛ. Ɛŋu kuakɛ gieny kɛ ɣöö te di̱t kɔ tekɛ ŋuan mɔ nothing. Kä bia wee dee bi ben kɔ dee kɔ bi ruac kä ciakɛ value. So garɛ la guɛcɛ ta̱a̱dɛ yɛn di̱t manɛ kɔn guic nɛ yɛ. So kɛn can liŋ tɔ nhök gɔaaɛ Kä nɛy da̱ŋ rɛw ti nhɔk. Min dɔ̱ŋdiɛn bä la ɣöö puɔ̱nydä cɛ tuɔm tuɔm tuɔm. So min nhiam kä min dɔ̱ŋdiɛn ɛn bä nyɔm a thi̱n. Kä on 29 tanɛ kɛ welcoming party kä London, Ontario, ciɛ London kä Europe, ɛ London, Ontario, Canada. Tanɛ kɛ gatdan mi pay ben mi kua welcome. Ɛ man thudɛ kɛnɛ man dhɔaarɛ mi ci kɔn ben nhiam cɛ ku lɔ ben kɛ jak yɛn gaat Nuɔri diaal tin cieŋ kä Ontario, Canada, kuäthnikun diaal ni kä Ottawa ben. Kä wä ɣɛn ɣap ni kä Windsor. Go̱o̱r nɛ yɛ kiɛ go̱o̱r kɛ yɛ kä nɛy diaal ɛ tɔ̱. Ɣöö banɛ gatdan banɛ wä nyuɔth ɣöö nhɔk nɛ yɛ. Kä cakɛ yi welcome kä Canada kiɛ Ontario, Canada. So mi kɔn diaal banɛ rom thi̱n kɛ wa ba tok kɛ thaa 3 kɛ thiaŋ. Dɔ̱ŋ dee wä thuɔ̱k kɛ thaa 1 kiɛ thaa 10 kiɛ thaa 2 kɛ wäär. So go̱o̱r kɛ yɛ bia wä rɔ wä nɛn thi̱n yɛn niɛw diaal pay ben. Amäni yɛn nɛy tin gɔ̱a̱r wä bia niɛw ni wä nɛn wä wec a thiaŋ kɛ wec a thiaŋ kɛ naath ci Kuoth cɛ kɔn nöŋ naath kɔn nɛy ti ci te kä Ontario. Ti can tekɛ nɛy ti niɛw ni can yɛn nɛn ni duel Kuɔth. Ɣöö yan tekɛ naath ti ca cieŋ ca nöŋ kɛn duel Kuɔth kä kɔn diaal. So wanɛ banɛ rɔ wä nɛn, banɛ gatdan wä kɛnɛ nyadan banɛ wä jiök welcome to Canada. So jɛn kɛl nɔ min dɔ̱ŋdiɛn tanɛ kɛ nyimanan mi lɛp kɛ business. Kä mi yal Brantford, la ɣöö Brantford, Ontario. So mi go̱o̱ri bi kiɛ go̱o̱ri ɣöö dee wi̱cu tak kiɛ go̱o̱ri ɣöö dee i̱ moc riöp yɔni kä Brantford kiɛ yɔni ŋäkä kiɛ yɔni nyimandan ni Nyibol Kuël yɔni kä tɛkɛ business mi lätdɛ. Tɛ guɔ̱m takɛ wuɔth naath thi̱n kä tɛ guɔ̱m kɔakɛ bieyni thi̱n kä tɛkɛ kuäk tɛ ti ŋuan ti thi̱n. Inɔ go̱rɛ ɣöö tɛkɛ bieyni kɛ la special kä thuini kä wuni ɛmɔ thuini kä män. Please go and call her. So kuanɛ nɛ kɔn kuanɛ kɛ support kuanɛ nyin kɔn nɔ. Cɛ mi la lat kɛ gaat Puɔl Wäär lɔ kuɛ nyin kun nɔ kɔn Nuäär kuanɛ nyin kɔn nɔ. Kuanɛ nɛ kɔn kuanɛ kɛ support kɛ ŋɔm business wɛ tɛ ŋɔm arun dee wä din kä jɛ. Kä dɔ̱ŋ ciɛ dee jɛ kä nɛy kɔ̱kiɛn gɔaa banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ support. Jɛ ruac dɔ̱ŋ dee la̱t yɛ bɛ kɔn nyɔk muɔɔr kɛ mi dɔ̱ŋdiɛn. Kɔn guɛcɛ duɔ̱ɔ̱r. Ben kä yɛn gaat Bor Cäär bi ben kä Ontario. Yɛn gaat Bor Cäär go̱r wä bia jal kɛ bi mi car kɛnɛ bi mi Bor. Gi mi̱th mi Bor kɛnɛ bi mi kɛnɛ bäthölön mi car. Kɛ ɣöö ram min kua welcome ɛ gatdun. Kä ram kun a welcome ɛ nyaadun gua̱thnikiɛn diaal. So bia jal kɛ bi Bor Cäär ya kɔ yɛn män. Yɛn ŋuɛ̈ni bia rɔ moc kɛ mi̱th mi Bor kɛ bäthölön mi car. Yɛn ɛ ti bi ben dɔ. Ŋa̱l ɛ ben kɛ cäŋ däär bia ti gɔw bi nɛn thi̱n. New thing bia kɛ bi jek. Gɔaa ɣöö bia ben kä London bia ti new ni ti ji̱ diɛɛni bia kɛ bi nɛn thi̱n. Cu yɛ go̱r ɣöö bi pa̱k thi̱n. Go̱rɛ ɣöö bi ben bi nyiŋ diaal a gua̱a̱r diaal bikɛ ben la ri̱cni kɛ kiɛn kä yɛn di̱t mään kä mäni di̱t wuni kä mäni yɛn ŋuɛ̈ni wuni mäni yɛn ŋuɛ̈ni mään. You are all of you welcome. Ca yɛ welcome kä London. Bia ɛ bɛ cäŋ mi gɔaa bɛ tekɛ enjoyment mi gɔaa. Banɛ yɛ wä rɛy nhɔk wä. So you are highly welcome kɛ yɛn diaal. Ca yɛ welcome kä London. Yɛn gaat Bor Cäär kɛ män Bor Cäär yɛn diaal bia ben kɛ dhii mi Bor Cäär. Kɔn kɛ a go̱o̱r ŋa̱t. Yɛ bä. Kuany yɛ, kuany yɛ kɔl wä ni. Ɔ kunɛ. Producer Bones, K City. Right, right. Yɛ bor carɛ. Nyier Green Town ca cieŋ päl, kä nyier Nyirɔl ca cieŋ bäny piny, kä nyier Wuror, kä nyier ni gɔw ti tekɛ luth. A ŋa̱c yɛ nyier tin ŋa̱c kɛ ŋɔak kä nyier Munlɔl. Pa̱t jɛ kä tekɛ nyier Munlɔl. Nyier ti gɔw mi la nyal kuɛn, bɛ cieŋ kɛ luth, luth ciendɛ, kä nyier ti kiɛn. Kɛ nyier Lɔw Luaak. Gɔɔy luaac kul luaac nhök jaalidiɛn. Thilɛ pa̱a̱r kɛ nyier Munlɔl. Tin mi guur ɣöö bi kuɛn kä Lɔw Nuäär, Lɔw Nuäär te kɛn kɛ luth. Nɛy kɛ luth ɛmɛ nyɛ kɔn. Ciaŋ ɛ gua̱a̱n tɛk kɛ nyier Lɔw Nuäär ɛn ka̱n ɛmɛnɛ. Ciaŋ ɛ mɔl mɔl ɛn tɛk kɛ nyier Lɔw kä ɛn ka̱n ɛmɛnɛ. Ciaŋ ɛ cieŋ nyan tɛw ka̱n col nyɛ tuɔc ta̱ŋ ŋɔr ka̱n ɛmɛnɛ. Ciaŋ ɛ cieŋ kɛ nyɛ luac cuɔl bol nyɛ mac kuany ŋɔr ka̱n ɛmɛnɛ. Dhil nal ni pik kɛ nyɛ dɔn ni mak nyɛ can pek duc ɛn ka̱n ɛmɛnɛ. Nyɛ bor cär Ka̱ŋ ca duun jɛn jɛn tekɛ pɛl piny. Ciaŋ ɛ cäŋ ɛ nyɛ kuɔth nyaŋ lam nyɛ baŋ gatde ɛn ka̱n ɛmɛnɛ. Nyɛ diël jɔc yuɔl nyan to̱r ɛl wuɔl ca duun ɛn ka̱n ɛmɛnɛ. Ni ŋuan mi tik kä nyɛ dɛɛl mi yan tut ka̱n ɛmɛnɛ. Nyɛ bor cär ca pa̱a̱r pa̱a̱r ɛ tit kun. Ca duun ka̱n ɛmɛnɛ. Nyier Green Town ca cieŋ päl, kä nyier Nyirɔl ca cieŋ bäny piny, kä nyier Wuror, kä nyier ni gɔw ti tekɛ luth. La ŋa̱c yɛ nyier tin ŋa̱c kɛ ŋɔak kä nyier Munlɔl. Pa̱t jɛ kä tekɛ nyier Munlɔl. Nyier ti gɔw mi la nyal kuɛn, bɛ cieŋ kɛ luth, luth ciendɛ, kä nyier ti kiɛn. Kɛ nyier Lɔw Luaak. Gɔɔy luaac kul luaac nhök jaalidiɛn. Thilɛ pa̱a̱r kɛ nyier Munlɔl. Tin mi guur ɣöö bi kuɛn kä Lɔw Nuäär, Lɔw Nuäär te kɛn kɛ luth. Nɛy kɛ luth ɛmɛ nyɛ kɔn. Ŋäc ŋa̱n ni cieŋ kɛ nyɛ bor cär. Luth na di dan kɛ nyɛ Lɔw Nuäär. I proud because nyɛ Lɔw Nuäär. They do respect Rolling. Nyɛ baŋ wuɔrɛ nyankun bia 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 nyuɔth ciaŋ cieŋ nuära. Nyɛ wuɔ̱ŋ ku diɛw nya jual gua̱n ciaŋ nuära mɛ wal te thi̱n kɛn yɛn a pal. Nyɛ bor cär bia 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 nyuɔth ciaŋ cieŋ nuära. Nyɛ yɛn ga gɛŋ col jɔl jal. Nyan tut ga gɛŋ nyɛ col ma bia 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 nyuɔth ciaŋ cieŋ nuära. Nyan ciɛw gat pɔn ma thia nyɛ moc lual kar yuaŋ. Bia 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 nyuɔth ciaŋ cieŋ nuära. Na luaar ruac nyɛ cat gat bia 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 nyuɔth ciaŋ cieŋ nuära. Nya kec gaw nyɛ wal loc jɔk riɛk bia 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 nyuɔth ciaŋ cieŋ nuära. Nyɛ diɛw tut toc nyan cop car kol bia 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 nyuɔth ciaŋ cieŋ nuära. Nyɛ Lɔw Nuäär ŋäc raan ŋuak bɛ ŋot kɛ kuɛk kä nyɛ bor cär. Cakɛ dith kɛ luth, cakɛ pith kɛ luth, kuɛn kɛ kɛ luth. Kɛ ŋuan ni mi di̱i̱t mi te thi̱n kä nyɛ bor cär. Nyier Green Town ca cieŋ päl, kä nyier Nyirɔl ca cieŋ bäny piny, kä nyier Wuror, kä nyier ni gɔw ti tekɛ luth. La ŋa̱c yɛ nyier tin ŋa̱c kɛ ŋɔak kä nyier Munlɔl. Ŋa̱c kɛ kä tekɛ nyier Munlɔl. Nyier ti gɔw mi la nyal kuɛn, bɛ cieŋ kɛ luth, luth ciendɛ, kɛ nyier ti kiɛn. Kɛ nyier Lɔw Nuäär. Gɔɔy luaac kul luaac nhök jaalidiɛn. thilɛ pa̱a̱r kä nyar muɔ̱n lual. Tin mi go̱o̱r ɣöö bi kuɛn kä Lɔw Nuäär, Lɔw Nuäär te kɛn kɛ luth. Nɛy kɛ luth ɛmɔ nyɛ ka̱a̱. Nyɛ Lɔw Nuäär tin, nyar muɔ̱n lual tin, nyar Rakopä tin, nyar Wurol tin, kä nyɛ Nyirɔl tin, nyɛ Tha̱a̱ŋ Manyaŋ, nyɛ Tɛt Kuɔth, nyɛ Pal Gatkuɔth kän, nyɛ Puk kä Ŋuth Lual, nyɛ Jimɛ Simon Dɛŋ, nyɛ Ciɛw Kua̱jiɛn, nyɛ Kɔŋ Ko̱rɛ kä nyɛ Cuɔl Pulual. Nyɛ ɣöö nyɛ Cieŋ Tɛtɛr Malual. A Ji̱ri Mamet, nyɛ Ga̱y Lan Doŋɛ. Angelina Simon Gatluak, kä mani bum nyɛr bum kä nyɛ Bor Cɔr Kabarɔ bum. Ga̱y buɔ̱m dun buɔ̱m dun nɔmɔ. A jɛn buɔ̱m gan Bor Cɔr. Nyir Green Town ca cieŋ päl, kä nyir Nyirɔl ca cieŋ beny piny, kä nyir Wurol, kä nyir ni dhɔr ti tekɛ luth. La ŋa̱c nyir tin ŋa̱c kɛ ŋɔak kä nyir mun lual. Pac jɛ kä tet nyir mun lual. Nyir ti gɔw mi ca nyal kuɛn, bɛ cieŋ kɛ luth, luth ciendɛ, kä nyir tin kiɛn. Kä nyir Lɔw Nuäär. Kɔc lɔaac ku lɔaac nhök jaalidiɛn. Thilɛ pa̱a̱r kä nyar muɔ̱n lual. Tin mi go̱o̱r ɣöö bi kuɛn kä Lɔw Nuäär, Lɔw Nuäär te kɛn kɛ luth. Nɛy kɛ luth ɛmɔ nyɛ ka̱a̱. Hop, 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 hop. That's the bong survey and that thing, yeah. Welcome aboard Air Canada. Vacation. So ba wä kap cuɔ̱ŋ nɔ. Dee jiɔni yɛ kɛ on Saturday kä juɔk bä kä jɛn juɔk kä tän thi̱n kɛ Saturday dɛ. Banɛ wä kä London on ji̱ Ontario diaal. Banɛ nyaada, banɛ gatdan, banɛ jɛ welcome thi̱n. So bi cäŋ ɛmɔ bi cu tik. Tɛp kɛ tuŋni ɛn täm ni ŋɛc cäŋ ɛŋuan walɛ. Wek kɛ wä bi ti cu lak. Kä nɔm tuɔk jɛ kɛ cäŋ däär ti kɛ thaa diɔk kɛ thiaŋ. Cu thuɔk kɛ thaa waat. Ɛnɔ. Banɛ yol lɔ cieni. Banɛ gatdan banɛ jɛ welcome. Mɛn dɔ̱diɛn jɛn dɔ̱ŋ can liŋ ɔ te nyimanan mi tekɛ business kä Brantford. Mi go̱o̱ri wä bi order. Go̱o̱ri jɛ kɛ yio̱w ti tɔt bɛ kam ji̱. Ɛn mɔ ci go̱o̱rɔ. Go̱o̱ri wä ba yɛt wä ba wä moc riöp ti bar bar. It's up to you bi ɛ wä jek. Ɛnɔ. Anything you mi go̱o̱ri. Go̱o̱ri wä ba wuju tak. Kä Silon bi ɛ jek. Ɛn mɔ go̱o̱r mɔ ka thi̱n kɛn diaal. Ɛn ɛ jɛn dee lar wal kuan ɛn ɛ kuan ɛ nyin kɔn kuan ɛ kɛ nhɔk. Ɛn ɛ bi ruacdɛ bɛ cuɔ̱ŋ ɛnɔ. Ram nhɔk jɛ a kuɛ ciɛ, ram lo̱k jɛ a kuɛ päl. Kuoth mal tɛ yɛ kɛɛl. Bye bye. Ɛn di ja̱ŋ kɔ diw dɔ̱ŋ.